Ah, kau cak mano ni, Bu? Lah parak lebaran kito ni masih katek duit. Kamu ni begawe dak? Mano aku nak minjem ini? Eh, dah. Kalau gitu kita panggil jin ya. Panggil jin? Panggil. Baik, panggil jin kau. Masih aktif dak dio, eh? Oh, aktif pasti, yo. Jajal. Aktif masuk. Kaki dulu, kaki dulu. Ngapo, Jin? Eh, cara lagu. Oh, kami ni, Jin, lagi buntu, Jin. Dak, apo, puaso lapo, dak pernah lagi sehari, tapi katek duit jugo masih. Kamu kan lah tuo galo, dak mungkin kan puaso diiming-imingi make duit. Sadar diri, yo. Ya sudah, kamu minta be permintaan, kagek aku kabulkan. Minta, Bu, coba, Bu. Jadi, aku pengen jadi tuan tanah. Pengen punyo banyak tanah di mano-mano? Yo. Mudah, dikabulkan. Oh, jadi tuan tanah kawan kito. Kau jadi apo? Dong. Pak, ini berapa, Pak? Oh, ini sekarung 5.000, Yuk. 5.000 ya? Iya. Minta dua ikok, kan? Oh, boleh, Yuk, boleh, boleh. Ngapo jadi cak ini aku? Kau minta apo? Aku nak jadi bos kilang minyak. Bos kilang minyak? Heeh. Punyo SPBU di mano-mano? Ah. Mudah. Dikabulkan. Mano uji kau? Ah, gampang. Dah. Ngeri yo. Kak, minyak, Kak. Berapa? 2 liter setengah be. 2 liter setengah? Yo, yo. Oke. Aduh, dasar jin magang ni. Kau nak minta apo? Adek tu, budek tu lah punyo kilang minyak, punyo tanah. Dak perlu lagi aku nak jadi wong hebat. Pacak minjem be dak ikut. That's right. Aku cuma pengen nak mudik lebaran, punyo kendaraan. Pengen punyo kendaraan? Yes, yes, yes. Untuk mudik lebaran? Nah. Gampang. Dikabulkan. Cak mano uji kau? Kendaraan la ado. Mantap, Jin. Mano STNK? Karena ini dunia jin, jadi jin dak pacak ngurus surat menyurat. Selamat, Jin. Mak mano jadi aku, Jin? Ya sudahlah, yang penting aku minta selamat sampai tujuan be, Jin. Minta selamat? Ha. Gampang. Dikabulkan. Masuk sini, Jin. Itu. Selamat sore. Yo. Nak selamat, cuman duo permintaan. Yang pertamo, dilarang mudik, karena dengan kita tidak mudik, kita memutus namanya penyebaran virus corona. Yang keduo, kau kutilang dulu. Oh, Pak, ngapo tilang, Pak? Iyo, yang pertamo, plat dak katik. Ah. Iyo. Terus knalpotnyo ni knalpot racing. Jadi mengganggu kebisingan. Jadi kena tilang, Pak? Jadi aku tilang dulu. Biar selamat. Biar selamat. Iya. Mak mano, Jin, ni? Kata kau dah minta selamat tadi. Lanjut, Pak, ditilang. Kau nak ke mano? Pergi dulu. Tilang nian, Pak? Iyo, aku tilang dulu. Ado KTP-nyo? Katik jugo, Pak. Dak katik jugo? Belum ngurus. Oke. Aku bantu tilang, eh. Ya, Jin ni dah mudik, oh, gua kena tilang. Nah. Ya, Pak. Makasih, eh. Itu maskernya dipakai dulu. Siap, Pak. Nah, lah ganteng kamu. Selamat sore. Jadi dihimbau untuk seluruh warga masyarakat agar tidak melaksanakan mudik. Karena dengan cara tidak mudik, kita itu salah satu cara untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19. Terima kasih, selamat sore, salam presisi.